igas päevas on hetki, mida tahaksid kinni püüda. Naera südamest, tähista tulemusi ja premeeri ennast. Su elus on rohkem naeru, kui lihtsad lahendused muudavad elu muretumaks. Telia 1 teeb su elu lihtsamaks, sest kõik vajalikud teenused saad ühest kohast. Kui sul on juba üks või kaks teenust, siis lisa puuduolev ja saad kaks korda rohkem koduseid teenuseid. Telia. Minu elu, minu moodi.